Sugo kubikok TV nai tunai khazanai takok tai bukhok sangno chung o jora phai sokaijak 82 mail yapri mothabo tini kaisa oro annual general program o asini takok moto Tripura no phaide chung bini khokti khlaiai kaitoni lopmung yakhaba gospel song thaisa thainai khana laino lamsugo takok no Hangkai neng tini lukurongno tamo Rwchapmung khnari nai. Anto Rwchapmung to kabong matamo. Ai kono Rwchapmung mo Rwchapnai. Surayung ni ko thwano sawi ya. Hangkai phaide sing khana lai no haida.